kan philh lo dingah pakhat chim ka duhmi cu Bawipa ni a si. Bawipa a thawh ṭhan ni a si. The day of the Lord, the Lord Day timi a si. Hi ni ah hin kan nih Hmungtlang zong nih Christmas hmang dingah Bawipa nih caan tam kan tuahpiak i thihnak le fahnak le accident vialte kha kan tlaihpiak i dam tein nihin ni ah Christmas hmannak caan ca Bawipa nih kan pek caah hin kan Pathian thangṭhat ko seh. A rami vialte Bawipa nih thluachuah an pek hna seh. Nihin hi what day is today? What day is today? No. Sunday, right? Yeah. But we advance for Christmas. Christmas kha kan hmang sin kan hmang i tiu. What is Christmas? Christmas cu zeidah a si? What is Christmas? Okay. Christmas is a Christian festival that celebrate the birth of Jesus Christ. Okay. Hika ah hin mi tampi cu Christmas kan hman ning hi secular family le religious zei kan ti lai, religious lei spiritual lei in a hmang kan ti. Atu lai hla sak zongah khan inn kip ah Christmas mei le thingkung le Christmas caah kan motor siseh kan inn seh mu kan inn chung kan camh mi hna hi tampi kan hmuh hna lai kan mirang tuni zong khi kan inn cu a lenglei in kan tuah ve le aa dawh ngai. Cucu vawlei lei in material kan hmanmi khi a si. Sinain Christmas hi kannih zumtu nih cun zeitindah kan hman? Who Christian believe was the Son of God? For most people, it takes place every year on 25th December. Zumtu Khrihfa nih cun Christmas hi mi tam deuh nih ti December ni 25 hin an hmang tawn. An hmang tawn i cucu an hmanmi kha phundang cio a si tio. Tin cucu a hnu ah zeitindah kan hman cio hna, zeitindah kan hman lai. What kind of gift would you like to get? Zei bantuk laksawng dah hmuh na duh Christmas ni ah khin? Zei bantuk laksawng dah hmuh le tinco na duhmi si Christmas ni ah? What kind of enjoyment would you like to see? Zei bantuk lawmhnak dah si cun Christmas ni ah khin hmuh na duh? Co na duh? Aw ti kip kan i cheng la le pungti ah rawl hna kan ei lai le celebrate kan tuahmi kan lawmhnak hi maw? Like celebrate, like eating something together, family together, go outside to eat dinner. Family in leng chuah in rawl ka ei te lawmhnak kan hmu lai no a si lo. Hi cu zeidah a si? Pai lo. Matthew chapter 2 verse 1. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the day of Herod the king, behold, there came wise men from the east of Jerusalem, saying, There is that there is born King of the Jews. For we have seen the star in the east and are come towards. Mifim pawl nih khan arfi Jesuh a arfi a chuak cucu biak awkah an kawl. Biak awkah an kawl ding cu Jesuh cu khoika dah kawl ding a si? Annih nih khan mifim nih mifim hna nih khan an kawl dingmi kha Jesuh ti cu an fiang nain a kawlnak hmun kha an i palh. Ka hin mi tampi zong Jesuh a chuahnak le Christmas kan lawmhnak hi mi tampi cu a lawmh zia, Mi tampi cu a cohlan zia kan i pah i a kawlnak hmunhma khoika ah dah lawmhnak a um timi a kawlnak hmunhma kan i pah tawn. What do you see? Zeidah na kawl? What is that will make your Christmas wonderful and satisfying like snow or keep change, keep change or make a baggy, make like cake. Asilole, all the family together and happy. A feeling you define as the Holy Spirit. Finding the right present to give. Ma cheukhat cu kan kawlmi, cheukhat cu kan i tinhmi mu a hmanmi zeidah kawl kan ti. Kan kawlmi le kan i tinhmi te a hmanmi si maw? Getting the present you have been hoping for. The problem with all the that they can leave us disappointed. Hi kan kawlmi hna nih hin zeihmanh a donghnak ahcun lawmhnak taktak an kan pe kho lo. Hi kan tuahmi hna nih hin ti hi vawlei cung i kan emotion ca mu kan kawlmi hna a kan lawmhtermi not just emotion, by spirit, by God's spirit. Pathian thlarau kan tuah ahcun Christmas khawika hmanh ah everywhere, every time, whenever, whatever, you will enjoy joyful. Thlarau in Jesuh Khrih he nan i tonnak kha naa lawmhnak cu khoika hmanh ah zeitik hmanh ah naa lawmhnak a tling peng lai. Minung lei in kan i lawmhnak cu mi lah hin a ti lai, zanlei kan cin lai i tiu, inn a kan phan lai i hinah cheukhat cu ngaihchia in cheukhat cu kan tuah tawnmi kan tuah ṭhan lai. Cheukhat cu boring ngai in kan ṭhu kan dir hna lai i kan um har phen ah khin a cheukhat cu tuah lo ding an tuah tuah tawnmi kha bantuk kha vawlei nih a hmanmi secular family pawl nih Christmas an hmanmi a si. Nangmah keimah cu mah khin kan si awk si maw? Khoika ah dah kan kawl lai? We live from the white man that there are wrong and right place to look for Christmas. Annih nih khan mifim hna nih khan annih an kawlmi kha a hmun an pah. An i kawlnak nih nih cun minung lei an si ve caah maw an mawh ve lo cu. Siangpahrang cu a chuak lai i Judah siangpahrang a si dingmi cu hi phun ah cun a chuak lai lo. Bethlehem, Judea ram ah cun hi a chuak lai. Jerusalem ah hin siangpahrang inn ah maw silole bawi pakhat khat inn ah a chuak lai an ti le anmah minung sinak in a ti. Anmah minung sinak in Herod sinah khan an va kal i cu Jesuh Khrih Messiah Hebrew holh a si maw Messiah Messiah hi arfi nichuahlei a chuah kha kan hmu ee. Cucu hika ah hin a chuak lai an ti tiah Herod siangpahrang sinah khan an va kal cu. What do you give? Zeidah na pek? The wise men came to Jesus' house bearing gift. The gift they gave were entirely appropriate. Jesuh a kan hmuh ṭhan tikah Pathian an vun zoh i Jesuh a umnak an vun hmuh ṭhan tikah lam ding an kawl ṭhan cang. Mi tampi minung hi an tawnmi cu nun hi training tuah ta loin vawlei ah nun a hmangmi kan si caah kan i palhnak a tampi lai. Kan i chuahsualmi biachim holh hna hi cu chim hlah u. Kan i chuahsual peng ko lai. Hi tla te a har tuk mi si. Nun hi cawng ta loin without training become better. Cung ta loin nun hi kan hman tikah kan palhnak cheukhat cu nupi he vale fale kan i ṭhen lai. A voi hnihnak ṭhi ṭhan ding le cu thiam tuk cang lai nupi ṭhi cu kan pe ti tawn cu mu. A voi hnihnak va kan ngeih ahcun va cha ka pek tuk cang. Ka chim duhmi cu annih nupi hna zong kha a pakhatnak ahcun an palh i Herod siangpahrang inn ah khan an kal. Judah siangpahrang cu Herod sinah khan a tlung lai i bawi pakhat kha sinah a chuak lai i cucun khi ti khin vawlei cung Judah ram a kan uk lai ti an ruah. Hi Christmas hi Christmas a chuahmi thawngtha a phunphun mi tampi um. A chim ning Matthew dal nih chung hrimhrim ah hung khat chung cawn hi Christmas Cutluk in a bia a tam. They came to Jesus' house. Jesuh umnak inn cu an vun phan tikah nangmah zong biaknak hmun Khrihfabu bang silole biakinn ah silole na inn te Bawipa he nan tonnak hmun ah na phak tikah Bawipa zeidah gift present na pek. Annih mifim hna nih cun an rel pah lai mu. They gave gold. Sui Sui an pe mu. Sui cu Sui cu siangpahrang an ngeih a si. Sui cu siangpahrang inn lawng lawng ah hmuh tawn a si. Cucu siangpahrang caah a si. Cucu siangpahrang cu zeidah a sullam cu Jesuh Khrih kha Judah siangpahrang lawng si loin vawlei cung siangpahrang a si ti dingmi kha Pathian nih a chimh cia hna caah sui kha an pek. Cu an pekmi laksawng pathum cu pakhatnak sui gold a si. A pahnihnak cu frankincense. Frankincense hi frankincense cu zei ah dah an hman tawn tiah cun Tabernacle Israel mi hna nih Egypt in an vun chuah lam ah hi Pathian biaknak an hman puan thlam kha mucumi puan thlam ah cun Pathian an biak tikah hin the holy place the holy place the most holy place hmun thiang a ti lai i hmun thiang bik a ti ṭhan lai. Aw khami hmun thiang bik i zihmui an khanghmi kha frankincense Israel hna nih cucu khanghthawinak caah frankincense an hman a si. Cucu mifim hna nih cun an rak i put i Jesuh an pek. A pathumnak ah zeidah an pek? Myrrh. Laiholh in cun mura ti mu. Mura. Mur cu mur zeidah a si ti ahcun annih nih Judah mi an hman tawnmi cu mi an thih tikah They gave frankincense, a gift for priests. Cucu zeicah dah si ti cun tlangbawi caah an pek a si. Frankincense cu tlangbawi nih an hman tawnmi a si. Cucu Jesuh Khrih cu nangmah le keimah Judah vawleicung vialte kan tlangbawi a sinak kha langhter a si. Cun By giving it the knowledge that Jesus was a priest who will bring us to God. They gave more gift for the dead. Thihnak ca i an hmanmi mura an thi tikah cu mura cu zihmui si i an thuh i an ruah kha ni 40 hna Joseph a thi dong ah khan an tlai ni 40 tiang an tlai a thi lo thi tikah thuhmi. This was giving is they acknowledge that Jesus would come to die for the sin of the world. Jesuh cu misual vialte kan ca thihnak in dingmi kha hi mura an pek. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Misual vialte kan ca i a thi dingmi an theih caah khan mithi thuh dingmi mura zihmui an pek. Va sunglawi. Jesuh Khrih vawlei a rat tikah toidornak a si ko. Hi zong hi toidor hi cawn aa tim. Toidor ka vun song la ka toidor ah hin cun holh le holh ning zong khi vun dai pah le holh lo pah khi si mu. Holh lo in ka um le aa seh an ka ti. Ka vun holh deuh ah hin le aa holh cu a vun i titer ve an hei ka ti fawn. Zeitin he toidor hi ka um hnga he? Toidor hi zeitin he ka cawn hnga? Vawlei a rat tikah hin nangmah keimah kan cawn hnga ding nan caah kan tuahpiak cang hna. John chapter 14 ah nan caah keimah ka tuah ve bantuk in rak tuah ve u. Amah kha siangpahrang a si nain layman kan ti lai rianṭuantu Khrihfa upa hna kha Peter te hna, Johan te hna, Matthai te hna kha an ke a ṭawl hna cu. Amah Jesuh kha an ke ṭawl ding a si nain Jesuh nih khan an ke ṭawl hna a zultu hna kha. Cucu nangmah keimah zong Jesuh a toidor nun kha zeitin kan hman lai? Ti tuchun lem pa le chimmi kha hmun lakah tuahsernak le hmun lakah hin an i chon aa dang ngai te cu hmun lakah te in kan chim ahcun kan tuah lo kha mi tam i thinlung kha dang kan cu so ngai. Sinain na chim thiam lo ma na tuahsernak le na tuah na tuannak in na nunnak in na langhter zongah a ṭha ve ṭhiamṭhiam. Nain va chim khawh ve zong kha midang caah ce mi a lungfak lai maw ti ka chim hmasa bantuk khan i palh sual chim sual kha a hoi tuk cu. Sinain ngaihthiamnak nun kan ngeihmi hna zong hi Jesuh Khrih nih a rak kan tuahter hmasa. Siro ka salo, lengro ka salo. Oh, keimah kal a si, vun ti hmanh. Keimah chambau si kan pa, a vun kan ti, vun ka ti ka cu. Kan nu si lo keimah pal a si, keimah kha a pal deuh ka cang cang. Asilo kan pa keimah a si, asilo kan nu keimah deuh a si. Chungkhar Zeicahticun chungkhar nuamhnak cu keimah ka palh ti hi a um lo ahcun keimah a sang lio ah keimah nih ka rian dong seh kan ti ahcun zanlei rian vun lawi hmanh ah na tin hoi cang maw ti kan hawh lai. Cu zanlei ka ti ah hin Kan pa, na sayapa, na ṭin cang maw? Fale te hi min hmai pang tein an vun ka don tikah cun a thaizing cu vun ṭin pah in inn hmai i sanawl le cutluk kih lak zongah khan angkeleng lo hmanh in sanawl kha tiah van hmang sanawl kha thian kan zon cang so kha tluk holh laka nih laka ṭhan khen mi thinlung a hnekmi a ngei. Cucaah fale ruangah siknak tampi hman seh. Khrih nih a kan duhpiakmi ngaihthiam ning, ngaihthiam i halnak i nawl thiam hna usih. Cucu keimah ka palh ti duh lo ti keimah kan phan cu te ka palh lo cu te na ti peng ahcun chungkhar pa in rawl ei le zan hmang tong selin ih lengmang kan ih lengmang kan hau lai. Cucaah cun Khrih nih a kan kaltakmi a nunzia kha cawn dingah khan Christmas ni langhtermi a si. Kha cu a donghnak lei ah kan cang lai. What are you giving for Christmas? Zeidah hi Christmas ah hin na pek? Zeidah na pek na? I'm not talking about material gift. We are to give appropriate gift this Christmas as well. Give your praise to Jesus. Give your na thangṭhatnak thangṭhatnak Jesuh Khrih Jesuh Khrih a chuah nakhnga nangmah keimah nih cun kan si khawh tawk tein kan thazaang kan ruahnak amah thangṭhat ding kha kan cawn. Praise is not getting. Praise is giving. An thiam ti. Bawipa kha thangṭhat cu amah kha kan sinah kan kan thazaang kan va cawn ve ti khi a si. Give your honor to Jesus. Upatnak Bawipa kan pek. Bawipa cheukhat cu Bawipa kan ṭih nain, oh sorry, Bawipa kan zumh nain Bawipa ṭihzah kan thiam. Ṭihzah thiam cu pakhat kan chimh tawn hna. Bawipa ṭihzah ti cu minung khi a si lo. Pumnak kan ṭhu hna, Bawipa kan thangṭhat lio hna ah duh ko i phone te hna kha Bawipa thangṭhat lio ah phone te hna zoh te pa silole lo Bawipa thang ṭhan aw silo aw kan kha tilah phone kan chawnh hna kha zohhmai kha ka si. Bawipa kan ṭihnak kha hi kan ṭhutnak Bawipa thangṭhatnak kan rat hnu ahcun kan hawinu kan Bawipa hmanh kha chawnh ti loin Bawipa zoh in kan mit i chit in Bawipa he hawikomhnak ngeih kan rian a si. Hi social hawikom hi i hawikomhnak cu an leng ah caan tam tuk kan ngei hnga ti. All day we have all day. Caan tampi ni khat ah suimilam 22 22 hrawng hi kan hawi kan hawipa kan duh tuahnak caan kan ngei. Suimilam 2 ti Bawipa hi i ruah cang. Bawipa ti khat cang tiah Bawipa upatnak na pe. Cathiang pakhat ah cun Bawipa cu hngalh cu a ti Bawipa cu theih cu an theih ko lai ti hi upat awk ah thei lo. I promise you, when you look for the right thing, look in the right place and give the right gift, you will have joy at Christmas and whenever, forever. Na pekmi hi na kawlmi hi a hmaan a si ahcun looking for the right thing. Na kawlmi Christmas na kawlmi na hmaan ahcun cu na kawlmi kha na kawlnak a hmun kha na hmaan ahcun hi Sun Club bus Sun Club ti ko si kungcai dawr hna le mall hna ah khin a si lo. Hi request te hna khin a si lo, zu dawr ah khin a si lo, restaurant ah khin a si lo. If you wrong right place, You will not enjoy. You will not enjoy. Naa lawm kho lai. A pathumnak ah give the right you. A hmanmi Bawipa pek aw. Na pek ahcun naa lawmhnak hi atu Christmas a dih zongah atu zang ding ti inn na kil zongah a dong ti lai lo. Hallelujah. Zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah a dong kho lai lo. Bawipa naa lawmhnak hi a hmanmi kan kawl ahcun a hmanmi kan pek ahcun kan kawlnak hmun kan i lawmhnak hi a hmun zungzal lai. Christmas cu hlasak a zungzal in kan si. Christmas kan si ko. Sa Bawipa nih kan pek ko seh.